Bonjour mes élèves de tronc commun sciences internationales. Aujourd'hui, on se retrouve dans cette vidéo pour faire une série d'exercices de la leçon La mole, quantité de matière. Cette série contient trois exercices. Voilà, on commence la correction du premier exercice. Alors la première question, c'est la quantité de matière a pour unité, c'est-à-dire quelle est l'unité de la quantité de matière. بمعنى شنو هي الوحدة ديال كمية المادة. Le premier choix, c'est le kilogramme, la mole, le gramme ou bien le litre. واش الوحدة ديال كمية المادة هي الكيلوغرام ولا هي المول ولا هي الجرام ولا هي اللتر؟ بالنسبة للكيلوغرام والجرام راهما unité ديال la masse واللتر unité ديال ال volume. Alors شكون اللي بقى؟ Mole. Alors la vraie réponse, c'est la mole. D'accord. La deuxième question. La constante d'Avogadro notée Na représente ثابتة أفوكادرو كنرمزو ليها ب N majuscule A représente كتمثل ليا la quantité d'atomes, d'ions ou de molécules dans un gramme d'échantillon, ou bien la quantité d'atomes, d'ions ou de molécules dans une mole d'échantillon, ou bien la quantité d'atomes, d'ions ou de molécules dans un kilogramme d'échantillon. Dernier choix, c'est la quantité d'atomes, d'ions et de molécules dans un litre d'échantillon. يعني هاد constante d'Avogadro كتمثل ليا في هاد ربعة ديال les choix واش هي كمية ديال الذرات والايونات والجزيئات متواجدة في 1 غرام من هذيك المادة، ولا 1 مول من هذيك المادة، ولا 1 كيلوغرام من هذيك المادة، ولا 1 لتر من هذيك المادة. بطبيعة الحال la constante d'Avogadro كتمثل ليا وهي la quantité d'atomes, d'ions ou de molécules dans une mole d'échantillon. يعني 1 مول من واحد المادة كيكون فيها Na، يعني هذاك العدد ديال افوكادرو، soit ديال les atomes، soit ديال les ions، soit ديال les molécules. Exemple des atomes بحال الكربون، بحال الازوت، بحال الكلور. Des ions بحال Cl-، بحال Na+, et pour les molécules بحال H2O, la molécule d'eau. D'accord. Troisième phrase, c'est dans une mole d'atomes de carbone il y a، يعني في مول واحد من ذرات الكربون شحال يكون؟ 6,202 10 puissance 3 atomes de carbone, ou bien 6,02 10 puissance 21 atomes de carbone, ou bien 6,02 10 puissance moins 21 atomes de carbone, ou bien 6,02 10 puissance 23 atomes de carbone. Alors là, je fais la question précédente, bien la phrase précédente. On a Na Avogadro, d'accord, c'est le nombre d'atomes dans une mole d'échantillon, d'accord. On a une mole. Alors le nombre d'atomes et le nombre d'Avogadro. C'est clair, puisque on a une mole d'atomes de carbone. Alors le nombre d'atomes de carbone, c'est le nombre d'Avogadro. On a le nombre d'Avogadro, قرينا في le cours. C'est 6,02 10 puissance moins 23. D'accord. C'est 6,02 10 puissance 23 atomes de carbone. La quatrième phrase. La relation permettant de déterminer la quantité de matière petit n d'atomes dans un échantillon connaissant le nombre d'atomes n et la valeur de la constante d'Avogadro Na. يعني d'une autre façon بغاو العلاقة اللي كتربط ليا بين n صغيرة و n كبيرة و n Avogadro, constante d'Avogadro, c'est-à-dire la quantité de matière petit n, le nombre d'atomes grand N et la constante d'Avogadro Na. La relation qui lie entre ces trois nombres, ces trois lettres. La première relation, c'est petit n est égal à Na sur n. Deuxième relation, petit n est égal à Na fois grand N. Et la troisième, petit n est égal à Na moins n. La dernière, Petit n est égal à grand N sur NA. Alors on va raisonner sur les unités pour trouver la relation, la vraie relation, bien la relation correcte. D'accord. Alors l'unité de la quantité de matière N est le mol. C'est clair. Le nombre d'atomes n'y a pas d'unité. D'accord. Pas d'unité. Pourquoi? C'est un nombre. عدد ديال الذرات. هذا الذرات ما عندوش واحد الوحده. بقات لا constante d'Avogadro NA. Constante d'Avogadro كنعرفوا انها كتساوي لنا 0.02 في 10^23 mole moins un, mole moins un. مفهوم؟ Alors نشوفوا هاد ال relation هادي. في هاد ال côté هادي كاين عندي n يعني كاين ال mole، l'autre côté كاين ال mole moins un على واحد يعني ال mole moins un. ميمكنش يكون المول يساوي لي ال mole moins un، هادي خطأ. De même في هادي هنا المول هنا mole moins un خطأ، هنا المول هنا ال mole moins un خطأ، هنا المول هنا un sur mole moins un باش نقلبها تعطيني ال mole. Alors mole est égal ال mole. Alors la relation صحيحة هي la dernière relation. D'accord. هنايا ال relation اللي كطلع هنايا le choix ديال هاد la réponse اش كطلع ليا هادي هنايا ما عرفتش علاش. Alors la cinquième phrase, la masse molaire atomique s'exprime en la masse molaire d'après le nom كتلة المونية، كتلة المولية يعني كتلة على كمية المادة، كتلة المولية. C'est clair. Le nom l'unité ديالها الوحدة ديالها واش الغرام ولا المول على الغرام ولا الغرام على المول ولا الغرام في المول. عندي 3 choix 4 choix هنايا. D'accord. هادي راه déjà éliminée حيت c'est l'unité de la masse. بقى لي هاد les deux les 3 derniers اللي فيهم discussion. هنا mole gramme moins un، هنا gramme mole moins un، gramme mole. قلت لكم la masse molaire c'est la masse sur le mole, c'est M sur petit n. L'unité ديال M c'est gramme. D'accord. يعني بقات لي هاد الجوجات، لكن sur n يعني sur le mole يعني mole moins un، يعني relation صحيحه هي gramme mole moins un. Voilà. Alors sixième phrase, la masse petit m, la masse petit m d'un échantillon. هاد échantillon يقدر يكونوا soit des atomes, soit des ions, soit des molécules. D'accord. Sa quantité de matière petit n et sa masse molaire grand M sont reliées par la relation. يعني بغينا la relation qui lie entre petit m, la masse de l'échantillon, et petit n, la quantité de matière, et grand M, la masse molaire. D'accord. La première relation, petit n est égal à grand M sur petit m. Deuxième relation, petit n est égal à grand M fois petit m. La troisième, c'est petit n est égal à petit m sur grand M. La dernière relation, petit n est égal à grand M plus petit m. Alors de même manière, toujours on va raisonner par les unités, d'accord. On va utiliser les unités pour trouver la relation, la vraie relation, d'accord. Alors l'unité de la masse, c'est le gramme, quantité de matière, c'est la mole, et la masse molaire, c'est gramme par mole. Alors ici on a la mole, grand M c'est gramme par mole, et ici le gramme, on va simplifier par le gramme. Alors ici dans cette côté on a l'unité c'est le mole, la mole, et l'autre côté la mole moins 1. Alors la relation n'est pas juste. Dans la deuxième relation, ici on a la mole, ici gramme par mole fois gramme. L'unité totale ici c'est gramme au carré par mole. Fausse. Petit n est égal à petit m sur grand M. Ici on a le gramme, ici gramme par mole. On va simplifier par le gramme, on obtient l'unité de petit n, c'est-à-dire on a le mole, on a le mole, يعني relation صحيحة هي هذه. D'accord. كاين لاش نمشيو حتى الاخرى حيت لقينا relation صحيحة ديالها. C'est clair. هكا كنديرو باش كيعطيك ديما soit des exercices soit des contrôles باش كيعطيك les relations بحال هكا. كتمشي تفكر بالوحدات، كتقلب الوحده ديال كل حاجه وكتحاول تلقى une relation بيناتهم باش كتلقى العلاقه الصحيحه. D'accord. Alors la dernière phrase, la masse molaire grand M du glucose de formule brute C6H12O6 est égale à، بغينا نعرفو la masse molaire moléculaire اللي شفنا قبيله. كنا شفنا كل atome عندها masse molaire، تتسمى la masse molaire atomique. ملي كتشوفوا هنايا كل atome عندها masse molaire ديالها، mais باش كنكون عندي une molécule اللي هي association d'ensemble des atomes، يعني تكون مجموعه من les atomes لاصقين مع بعضياتهم. Alors كنتكلم على la masse molaire moléculaire، d'accord؟ نتكلم على la masse molaire moléculaire، كتله موليه ديال الجزيئه ديالي. ال molécule اللي عندي c'est glucose اللي هي C6H12O6، يعني هاد la molécule contient 6 atomes de carbone, 2 atomes d'hydrogène et 6 atomes de oxygène. D'accord؟ Alors باش نلقى la masse molaire moléculaire، عندي كل atome كنشوف le nombre ديالها، كنضرب هذاك le nombre ديال chaque atome في la masse molaire atomique ديال ديك l'atome. D'accord؟ Alors عندنا 4 expressions. La première, c'est grand M, c'est-à-dire la masse molaire ديال glucose, c'est MC, la masse molaire de l'atome de carbone, plus 6 fois la masse molaire d'oxygène, plus 12 fois la masse molaire d'oxygène. انا باينه من الكتابه راه ماشي هي، مفهوم؟ Alors هنا la deuxième expression, c'est grand M est égal à MC plus MH plus MO. هنا بحال عندي molécule كتكون غير من الكربون واحد ومن هيدروجين واحد ومن اكسجين واحد. واش انا عندي كربون واحد واكسجين واحد وهيدروجين واحد؟ لا، عندي 6 ديال الكربون، 12 ديال الهيدروجين و 6 ديال الاكسجين، يعني هاد العلاقه غلط. هنا la troisième expression، عندي la masse molaire ديال الجليكوز، عندنا M ديال 6C plus M ديال 12H plus M de 6CO. هنا ما عمرني قريت ان عندي la masse molaire ديال 6C، عمرنا شفنا هاد ال relation. كتكون بحال هكا la masse molaire atomique، كتكون M ديال C، M ديال H، M ديال O، M ديال Cl، M ديال N، M ديال Br، على حسب. ما يكونش عندي C M ديال 6C، كايناش هادي، d'accord؟ ردوا البال هاد ال notation هادي، حيت la plupart من les élèves كيدير هاد le type ديال les erreurs في les examens، انه باش كيجي يحسب la masse molaire moléculaire كيدير هاد les fautes اللي شفنا، هاد les trois expressions. Alors la dernière expression هي الصحيحه حيت هي اللي بقات. Alors toujours كنشد le nombre ديال les atomes اللي عندي، كنضربو في la masse molaire atomique ديال ديك l'atome. هنا عندي 6 ديال les atomes de carbone، غنحط 6 وغنضربها في la masse molaire atomique ديال الكربون، plus 12، عندي 12 atomes d'hydrogène، غنضربها 12، غنضربها في la masse molaire ديال l'hydrogène، plus 6، 6 fois la masse molaire ديال l'oxygène، d'accord؟ Alors هادي هي la relation باش كنلقى la masse molaire moléculaire. Voilà, on va lire l'énoncé de l'exercice. On dispose de 8,07 fois 10 à la puissance 21 atomes de cuivre. Les données, la masse molaire de cuivre, c'est 63,5 grammes par mol, et la constante d'Avogadro, 6,02 fois 10 à la puissance 23 mol moins 1. La première question, exprimer et calculer la quantité de matière présente dans l'échantillon. La deuxième question, exprimer et calculer la masse de l'échantillon. Alors, نرجع l'exercice ديالي، شنو عندي؟ On dispose de 8,07 fois 10 à la puissance 27 21 atomes de cuivre. يعني شنو عطاني هنايا؟ عطاني grand N، عطاني le nombre، d'accord؟ عطاني le nombre d'atomes de cuivre اللي كاين عندي في هذاك l'échantillon، يعني عطاني هنا grand N، هذه هي N majuscule، مفهوم؟ في les données عطاني la masse molaire atomique ديال ال cuivre اللي هي 63.5 grammes par mole، يعني من l'unité غتعرفها بانها la masse molaire. وعطاني la constante d'Avogadro اللي معروفه هي Na، كتكون l'unité ديالها mol moins. Alors la première question قال لك عطي التعبير ومن بعد حسب la quantité de matière présente dans l'échantillon. Alors هنا شنو عندي؟ هنا عندي grand N وعندي M كبيرة وعندي NA. خصني نلقى petit n. هنا la première question demande trouver la quantité de matière. La quantité de matière كنوطيها petit n. Petit n. Alors شنو هي ال relation اللي كاينه petit n بين هاد les trois paramètres اللي عندي انا في هاد l'exercice؟ Alors on commence la résolution. Alors la quantité de matière de cuivre présente dans l'échantillon, عندي هاد les deux données اللي غنستعملهم، عندي le nombre d'atomes de cuivre et la constante d'Avogadro. يلا شفنا حنا في l'exercice numéro 1، اللي ما شافوش يشوف الفيديو اللي قبل ديال l'exercice numéro 1، شفنا une relation qui relie entre petit n et grand N et Na. C'est la suivante. D'accord? Alors, N du cuivre, la quantité de matière de cuivre, est égale à le nombre d'atomes du cuivre, c'est-à-dire grand N, sur Na, la constante d'Avogadro. C'est clair? Alors, N كبيرة ها هي، كتبت Avogadro ها هي. Il suffit de faire une application numérique. Voilà. 10 à la puissance 21 sur 6,02 10 puissance 23. Voilà l'expression est dit. Et on va calculer la quantité de matière. On trouve que la quantité de matière de cuivre trouvée dans l'échantillon, c'est 1,34 fois 10 à la puissance moins 2 mol. N'oubliez pas les unités, s'il vous plaît. Toujours mettre les unités devant les chiffres باش تعرف داك ال nombre شنو هو، اش كيعني. ما كانش المول هنا ما نعرفش انا شنو هادشي، خصني ضروري تكون المول باش une fois نشوف هذا نعرف هادي راه quantité de matière. D'accord? La deuxième question demande de trouver la masse de l'échantillon، يعني الكتلة ديال ديك العينة ديالي. Alors شنو عندي في les données؟ عندي دابا ولا تزادت عندي une autre donnée هي la masse, en fait la quantité de matière. زادت عندي la quantité de matière وانا عندي la masse molaire في les données ديال ال cuivre، عندي grand N وعندي Na. Grand N و Na خدمت بهم في هاد la première question. Alors خصني نستعمل شي حاجه اخرى باش نلقى la masse. خصني نلقى une relation اللي كتربط ليا بين petit n و petit m و grand M، اللي هي هادي. Puisque عندي n, la quantité de matière ديال ال cuivre، وعندي la masse molaire ديال ال cuivre، انا خصني la masse. يعني انا كنعرف ان n ديال ال cuivre هي petit m sur grand M. ال relation هادي دائما كنحط ال relation على حسب les données اللي عندي، مفهوم؟ كنقلب، كنحط les données قدامي وكنشوف شنو هي العلاقه اللي كتربط ليا بين دوك المعطيات اللي عندي والمجهول اللي عندي اللي باغا la question. C'est clair? دابا عندي n Cu هي m ديال Cu sur M كبيره ديال Cu. انا علاش كنقلب؟ على la masse de l'échantillon اللي هي petit m، اللي هي هادي هي. Alors من ال relation غنلقاو ان petit m اش كتساوي ليا؟ هي n ديال Cu fois grand M، يعني كميه الماده ديال النحاس fois la masse molaire اللي هي كتله الموليه ديال النحاس. غادي ندير une application numérique، يعني تطبيق عددي. عندي n ديال ال cuivre هي لقيتها في la question précédente اللي هي 1,34 fois 10 la puissance moins 2، و m ديال Cu عندي في les données اللي هي 63,5, et on trouve finalement la masse de l'échantillon ديال ال cuivre ديالي اللي هي 0,85 غرام. يعني هاد l'échantillon ديالي الكتله ديالو هي 0,85 غرام. الا رديتو البال، شوف غير 0,85 غرام شحال فيها من atome؟ 8.01 في 10 أس 21 atomes de cuivre، هي واحد العدد كبير بزاف. D'accord? On va faire la correction de l'exercice numéro 3 de la série. Voilà l'exercice numéro 3. Un échantillon, d'accord, de butane gazeux, la température ambiante, de masse 1,5, de formule brute C4H10. On a des données. La masse molaire du carbone, c'est 12 grammes par mol. Et la masse molaire atomique d'hydrogène est égale à 1 gramme par mole. La première question, exprimer et calculer la masse molaire du butane. Mais la masse molaire du butane. يعني هنا عندي les masses molaires atomiques ديال chaque atome، هما بغاو la masse molaire ديال ال butane, c'est-à-dire la masse molaire moléculaire. C'est clair? La deuxième question, exprimer et calculer la quantité de matière présente dans l'échantillon. يعني عطي التعبير وحسب كمية المادة اللي كاينة في هاد l'échantillon، اللي هو اشنا هو؟ اللي هو ال butane، ال molécule ديال ال butane. ال butane تكون غاز، عبارة عن غاز. Alors la masse ديال هاد الغاز هذا اللي هي 1.5 غرام. يعني شنو المعطيات عاوتاني ديال التمرين؟ عندي la masse ديال ال butane ديال l'échantillon ديالي اللي هي 1.5 غرام، هي petit m، m صغيرة، وعطيني grand M, les masses molaires atomiques ديال كل atome، puisque هاد ال butane كيتكون من ربعة ديال les atomes ديال ال carbone, 10 atomes d'hydrogène. D'accord? Alors on commence la correction. La première question, la masse molaire du butane, c'est-à-dire la masse molaire moléculaire. حنا شفنا في l'exercice numéro 1 ان la masse molaire moléculaire كتكتب على هذا الشكل. La masse molaire ديال ال molécule هي 4، في هذا le cas هذا هي 4 في la masse molaire ديال ال carbone plus 10 في la masse molaire ديال l'hydrogène. C'est clair? دائما كنشد داك le nombre ديال les atomes، كنضربو في la masse molaire ديال هذاك، la masse molaire atomique ديال داك le nombre. D'accord? عندي في les données m ديال C وعندي m ديال H. Voilà, 4 fois 12 plus 10 fois 1. Voilà, on trouve finalement la masse moléculaire de la molécule du butane, c'est 58 grammes par mole. Grammes par mole. Les unités, toujours les unités. Grammes par mole, ou bien gramme mole moins 1, c'est la même chose. Soit دير gramme على المول ولا دير gramme في المول أس ناقص واحد. بحال بحال. D'accord? Voilà, la deuxième question. La quantité de matière présente dans l'échantillon. دابا بغينا نعرفو كمية المادة المتواجدة في تلك العينة. كمية المادة باش كنرمزو لها؟ ب n صغيرة. دابا عندي n صغيرة، وفي les données في l'exercice عطاني petit m، عطاني الكتلة m صغيرة، وفي la question 1 لقيت M كبيرة. D'accord? يعني نستعمل هاد العلاقة هادي. هما les données اللي عندي، عندي m صغيرة وعندي M كبيرة. نستعمل هاد العلاقة ان n صغيرة اللي هي كمية المادة ولا quantité de matière ديال l'atome du butane est égal à petit m de l'atome du butane sur grand M. D'accord? Petit m هي هادي، عندي 1,5 غرام، و grand M هي 58 grammes par mole. غادي ندير نعوض هنايا، تعطيني 1,5 sur 58. غادي نلقاو في الاخر la quantité de matière ديال la molécule du butane trouvée dans l'échantillon اللي هي 2,6 fois 10 à la puissance moins 2 mol. D'accord? 2,6 10 puissance moins 2 mol. C'est clair? Bah, merci pour votre attention et au revoir.